Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Malawi Police Bobo Malawi Police aire ule mwana Malawi Police kanili baonde Malawi Police tu ndati Malawi Police eti kunuku Malawi Police ndaena kuti polisi ya pa social media polisi ya kuno ku Malawi video indi yao choyamba ineyo nakulira ku 25 ndimakhala 25 kuli Longwe anthu ena noma kunena ku 25 ku 25 iko ku ghetto kwambiri ku 25 ndi ku ghetto komanso ndi kwa fumbi. Komano the fact remains kuti ghetto sisungakape ku 25 komwe ena anoma kunena kuti ku ghetto izi ndizi 25 raised me ku 25 raised Tamia Ja sisungakape 25 ife 25 uli makabe aliyesa ku 25 amakhala munthu changa muwambiri ndi kuno ku 25 watu ndikamayenda Tamia ndikamayenda Tamia bo timakundana anthu 25 kuno timakundana ga anthu matinenera anthu 25 kuno kuti ari 25 kwathu kuno anthu ena akukula ndipo sadapite ku town chikulireni koma ndikuuzeni ku 25 kuno kuli chilichonse chomwe inu mungachipeze ku town ku sector 6. That's where nakula ku sector 6 ndikapita ku sector 6 anthu like anthu ambiri amandidziwa zoti awa hana jabisi awa sakhanane so atendi kuzoti ndinochuka sanga amandidziwa they are used to me kuma ndikapita madera ina kwinako kuti kumakhala Tamia Ja bobo Tamia Ja let's take a selfie kuma kwanu watu 25 ase aile. Okay, so afumu aku 25 I don't know kuti nthawi analibe afumu kapena anali afumu komano afumu amene ndinkadziwa eneyo akwathu komwe nakulira 25 sector 6 anaphedwa ndi anthu we don't even know kuti anaphedwa ndi ndani and makese ambiri anthu ambiri akhala kuphedwa ku 25 kuno and ifeyo tinafika point yoti kuwango cha mamawa timachita kuopa kutuluka chifukwa kuti enaso amaphedwa mamawa nthawi amaphedwa cha 4 mamawa madzulo timachita kukalowa nyumba mofulumira chifukwa akumatipa ndiyeno zimafika zoti anthu amene amapha anthu ku 25 kwathu kuno akuti amayuza zitsulo. That's what I heard. Ena ati amayuza zitsulo ena amayuza what do you call this chijatiri mwana ankena zoti afidi amamenya pamoto ndi chamariya chihamala akuti ena amaopha ndi chihamala no wonder anthu ambiri akakhala zoti apezeka kuti apezeka kuti aphedwa ambiri samapezeka ndi magazi kuti mwina abayidwa so it's like I think amangu amenya that's so sad, that's so scary. Ndeno timaopa nditu watu 25 nde tinalibe mtendere komano Malawi Police tufuna kuthokozeni ineyo video iyi ndapangira on behalf of anthu onse aku Malawi kuno komanso on behalf of anthu especially anthu aku 25 especially ku 25 kuno tufuna kuthokozeni ina anthu amu 25 nonse ndifuna kudziwitseni kuti Zigawenga zomwe zimapha anthu athu ku 25 kuno Apolice aku Malawi agwira ntchito ndipo azigwira ineyo ndifuna kuthokozeni Malawi ndifuna kuthokozeni Apolice aku Malawi ngakhale nthawi nake ndinkamba ndi wina wake wa Apolice pa social media mmatendano mimi osati kuti kuyambana ndi wa Apolice mmodzi ndoti nosenu you are like that tinda Apolice aulemu kwambiri Malawi kuno Apolice amene amagwira ntchito yawo
komano anthu amene amatchuka ndi omwe wawo wapolisi akuyambana ndi wakuti wapolisi akuyambana ndi wakuti zimene zotchukira kufuna zinthu ngati ziza polisi umwagwira wakuti we need this, you are doing a job, it's a job, ntchito. Okay, so let me show you video ya polisi aku Malawi nditu izizi tiziyankhulako ifaye apolisi aku Malawi benatu akatanyozedwa apolisi aku Malawi ndini mokundani ndipo panopa munthu umene azinyoza apolisi aku Malawi pano tizithana nawo kunyoza Malawi polisi pano ta ukhala pa background tisamanyoze Malawi polisi chifoti chikhala kuti Zigawenga sizidagwiridwe ambiri ana ku 25 kwathu kuno ambiri bwezale amasiye yufa anthu ena omwe aphedwa ndi akuluakulu anosenga kuti azipha ana komano aphedwa akuluakulu ena asiya mafamili ena asiya anawo akhala amasiye aphedwa awo ndi anthu akulu kuti they have responsibility. Galimoto za polisi zomwe zikutuluka chipata cha Kanengo Police kupita tu makatikati mwa 5 komatu Zigawenga zomwe zakhala zikusokoneza anthu kwa nthawi ndithu kuyambira mwezi wa Meyi azigwira tsopano kuti zikaonetse omwe zimachitira mwazina malingana ndi wa polisi apita karaya Zigawenga zizatsimikizana kuti zidaphapo ndithu anthu asanu choncho zifuna zikaonetse omwe zimachitira kugwiritsa ntchito chitsulo komanso njinga ya moto omwetu ayigwira ndi apolisi ochokera madera osiyanasiyana a mdziko muno mateki TV komanso ena ama uniform choncho galimoto zimenezi kulunjika ndithu mkatikati mwa 825 kutoko ndasika chitetezo chachikulu kwambiri anthu amene ndithu agwira na polisi amene ndithu amene anali ndi operation yawo ndithu yakathithi mutakuona kumbuyo ko chimbaula amati chimbaula chigamulo chimene chikubwera ukocho chimene chikutsogolera ntchito yonseyi kuti chitetezo pozoti pamene wali mwina ena mwina ngakonkuno 25 choncho pali modzi ya chitetezo. Der Ruf ist Gott. Tunamenya bado mimi. Tunamenya bado mimi. Vamos. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.